Africa Phoenix Web TV sín mɛ lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Mi ná mɔ ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn hangbasá é sín nǔwiwa jí ɖě mǐ wá é. Mǐ nɔ yí aziza lɛ́ɛ nú mi, nǔnywɛ́xótɔ́, nukúnnyɔ́kpátɔ́ ɖěbǔ mǐ ná yí nú mi. Éhɔ́nmɛ jɛ́n mǐ ná yí aziza ɖaxó ɖokpó nú mi, bɔ mɛ bǐ mi tunwun ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ, gbɛ ɔ́ mɛ bǐ kpaa. É ná dó éɖée xlɛ́ mɛ toví tosi ɖaxó nú mi ɖo. Mǐ ɖo fí. Nɛ̌ è nɔ ylɔ́ mi ɖɔ? Yě nɔ ylɔ́ mǐ ɖɔ Gas Théo. É ma ka nyí nyǐkɔ mǐtɔn jiji tɔn nɛ́. Jiji gbe nyǐkɔ mǐtɔn wɛ nyí Gasiédé Nǔbózukú Théophile. Donc hanjiji sín nyǐkɔ mǐtɔn wɛ nyí Gas Théo ɖě ylɔ́ mi ɖe kɔn ná mì. É ná cɛ mi ɖésú mɛɖaxó Gas Théo, hanjitɔ́. Mi bɛ́ nǔ wa hanjiji din, é bló xwe nabí mɔ̌? Ényí mǐ ná dó ɖɔ ɖɔ que mǐ bɛ́ hanjiji bó jɛ han xó ɖɔ abǐ bó jɛ han ji to gbɛtɔ́ nukɔn ɖe, mǐ bɛ́ sɔ́n 1994. Mais hwenu ɖé mǐ wá ɖe agbǎnxwɛ mǐtɔn nukɔn nukɔntɔn, mǐ wá ɖe tɔ́n. Agbǎnxwɛ lɔ wɛ un ɖɔ mɔ̌ ɖɔ que wo mɛ̌ wɛ nyí hansinɔ, mɛ̌ wɛ wa ɖě, mɛ̌ wɛ wa ɖě. Mǐ wá ɖe tɔ́n to 2008 wɛ mǐ ɖe agbǎn mǐtɔn tɛ́ntin tɔn. Agbǎn lɔ wɛ jɛ axi jí bɔ mɛ lɛ́ɛ mɔ. Bɔ kótó nyɔ́ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nyǐkɔ ɖé tíin bɔ nyí Gas Théo. Bɔ mɔ̌ wɛ mǐ bɛ́ gbɔn. Ní mi bɛ́ nǔ mɔ̌ din ɔ́, bɛ́ sín 94 é wɛ mi jɛ nǔ énɛ́. Mi gbɔn gbɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ, gbɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ kpɔ́n wɛ a, kabǐ midɛɛ ɖésú jɛ́n jɛ han mitɔn jí bó fɔ bó cyán gbɛ mitɔn kplé? Ní mǐ ɖɔ to 1994 ɖé xó mi ɖɔ ná mɛ, amǐsa mɛ wɛ mǐ bɛ́ sɔ́n. Cɔ́ci kpá mɛ, Gbigbɔwiwe kpá mɛ mǐ bɛ́ sɔ́n. Bɔ Gbigbɔwiwe lɔ ɖě mǐ bɛ́ sɔ́n hwenɛ́, baba mǐtɔn ɖ'é mɛ, iya mǐtɔn ɖ'é mɛ, mɛɖaxó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ɖo Gbigbɔwiwe mɛ. Bɔ mǐ lɛ́ɛ ka wá tín to chorale mɛ. Hwenu ɖé mǐ ka tín to chorale mɛ, bɔ mǐ ɖɔ hanjiji ɔ́ amǐsa xɔ mɛ yá, abǐ hanjiji cɔ́ci mɛ yá, abǐ conseil yiyi mǐtɔn lɛ́ɛ yá. Hwenɛ́nu wɛ mǐ lɛ́ nɔ kpan akɔ́n ná agun bó nɔ ji han. Fínɛ́ lɔ mǐ te káká bɔ ayixa ɖo ayixa jijɛ, ayixa ɖo ayixa jijɛ, xokpo dó xo jijɛ. Bɔ gbigbɔ lɔ wá mɔ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ que oui, mǐ lɛ́ sú mǐ nyɔ́ han kpa bɔ gbɛtɔ́ xo kwɛ́ ná, mǐ lɛ́ sú mǐ nyɔ́ we ɖú bɔ gbɛtɔ́ xo kwɛ́ ná, mǐ lɛ́ sú il faut que mǐ ní ba yi nǔɖé bɔ kpɔ́n ɖɔ mɔ̌ ɖɔ que est-ce que é ná sɔ́ prendre hú gǎn ɖě é nɔ prendre ɖo cɔ́ci mɛ. É wɛ mǐ ɖó sin gǎn wá jɛ vo to hwenɛ́nu, bó dó wá to azɔ̌ lɔ wa káká bɔ agbǎnxwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔ́n. Agbǎnxwɛ nabí mɔ̌ wɛ mi ka ɖó? Agbǎnxwɛ lɛ́ɛ mǐ ɖó ma we. Bɛ́ sɔ́n 2008 jɛ fí ɖě mǐ te fí. Mǐ ɖó agbǎnxwɛ bɔ é yi atɔ́ɔ́n. Atɔ́ɔ́n wɛ mi ɖó. Mǐ ɖó agbǎnxwɛ bɔ é yi atɔ́ɔ́n. Ɖě è nɔ yí yɛ dó nɔ kpɔ́n awe to atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ mɛ. Mais fí ɖě mǐ te fí din, mǐ ko ba cí ɖokpótɔ́. Bɔ ɖo ali jí. Bɔ ɖo ali jí bó ja, bɔ mǐ ɖɔ toví lɛ́ɛ ná yi bó ɖu xwe din ɖ'ayǐ. Nyǐkɔ tɛ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ? Mǐ ka sɔ́ wá kpɔ́n ɖě tito ɔ́ mɛ te, kpódó nǔ ɖé lɛ́ɛ kpó, collection ɖé lɛ́ɛ tíin kéwún bɔ mǐ ná ba yi. Wɔ zɔ́n bɔ mǐ ma wo nywɛ́ nɛ́, mǐ sin gǎn wɛ mɔ wɛ xó dó ɖu xwe. Mǐ sin gǎn jɔ bɔ ní collection lɛ́ɛ fó, mǐ sin gǎn zé dó agban jí bɔ mɛ lɛ́ɛ ná yi wɔ dó sin gǎn jaya. Agbǎnxwɛ ɖě ɖɔ mǐ te nɛ́ din, mǐ ka ylɔ́ ɖɔ que na wɛ é nyí, è nɔ ylɔ́ ɖɔ que nyɔ̌nu xomɛ. Nyɔ̌nu xomɛ. Nyɔ̌nu xomɛ, étɛ́ gbɔn mi ɖe bó ɖɔ mɔ̌? Nǔ e gbɔn mǐ te bó ɖɔ mɔ̌ wɛ nyí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ que nyɔ̌nu xó ma bɔ ǎ. Nyɔ̌nu ma ka sɔ́ nyí nǔ ɖé gbɛtɔ́ ma sɔ́ dó nɔ da ayǐ. Nyɔ̌nu wɛ nyí fínfɔ́n mǐtɔn, wɛ nyí gbɛ mǐtɔn, nyɔ̌nu wɛ nyí ɖuɖu mǐtɔn, nyɔ̌nu wɛ nyí cícɔ́ mǐtɔn. Nyɛ ka to mɔ̌, mǐ ɖó ná xɔ susu ná yě. Mǐ ná xɔ susu ná nyɔ̌nu to nǔɖé lɛ́ɛ mɛ, to zɔnlin mǐtɔn ɖé mɛ. Mǐ ma ɖó ná ylɔ́ nyɔ̌nu ɖɔ mɔ klín wɛ, nyɔ̌nu wɛ fínɛ́, gbɛtɔ́ wɛ fínɛ́. Ɖó togán Patrice Talon ma tíin to nyɔ̌nu mɛ. Ní nyɔ̌nu ɖé ma hɛn adɔgo tɔn bó ji, é ma gǎn nyí président égbé. Donc ɖěe nyɔ̌nu lɔ hɛn bó ji, ní ɖɔ yě mɛ wɛ lɛ́ɛ ɖěe yi agidonu, ní nyɔ̌nu lɔ kú bɔ wɔ sú kú, mǐ ma ná mɔ mɛɖé bɔ é ná nyí Patrice Talon. Donc nyɔ̌nu wa nǔ sukpɔ́, bɔ é jɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ que ná mǐ ní ná nɔ ná, mǐ nɔ ná kpikpa yě, nɔ ná yě gěgé. Mǐ ma ɖó ná nɔ zun nyɔ̌nu, nɔ zun nyɔ̌nu sín xwé gbe, ɖɔ fí ɖě nyɔ̌nu xwé ma nyɔ́ gbɔn, nɔ zun gbígblé ná nyɔ̌nu sín. Mawu ma jló, Mawu nɔ contre. Ɖó Mawu yí wǎn ná nyɔ̌nu sín hú gǎn súnnu sín. Mǐ mɔ ɖɔ jí lé mi ɖɔ sín 2014, sín 94 ká jɛ te, wǔvɛ́ wɛ mi mɔ tawun hwɛ̌ có agbǎnxwɛ yi ɖó mɔ̌. Non, mǐ mɔ wǔvɛ́, mais wǔvɛ́ ɖě mǐ mɔ lɔ, hwenu ɖě mǐ lɛ́ sɔ́ wá prendre engagement ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mǐ ná ba yi han dó lɔ, wɛ nyí 2007 à 2008. Donc É ma nyí ɖɔ mlɔ 2014 lɔ, mǐ zé ké, bɔ ma mɔ alɔgɔ́ tɔn. Mǐ nɔ cɔ́ci mɛ bo nɔ bo ɖo amǐsa tɔn hwɛ. Bo ɖo amǐsa bo bló chorale to 1994 káká jɛ hweɖénu wá 2007 énɛ́ sín hwenu. Wɛ mǐ lɔsú wá mɔ ɖɔ que oui, il faut que mǐ ní cyán nǔ bo ja ayihún da. Hweɖénu mǐ wá bɛ́ énɛ́ lɔ, wɛ mǐ wá jɛ sponsor lɛ́ɛ dín, alɔgɔ́námɛtɔ́ lɛ́ɛ, mǐ wá jɛ yě dín. Ɖěe mǐ ka dín káká, mǐ ma yá wǔ mɔ si ba, jɛ wá ɖe mɛ ɖé kpé mǐ bɔ mǐ lɔ wɛ nyí alɔgɔ́námɛtɔ́ mǐtɔn to hwe énɛ́ nu bɔ mǐ dó sixú tɔ́n ɖi axi jí. Ɖo han nɛ́, ɖo han gúdo mi lɛ́ wa azɔ̌ ɖěvo wɛ? Cóbɔ un wá bɛ́ hanzɔ́n ɖo 2007, 2008 ɔ́, un tó kplɔ́n, un yi wěmaxɔmɛ kpɛɖé. Ɖěe un tɔ́n sɔ́ wěmaxɔmɛ, un wá yi kplɔ́n alɔnuzɔ́n. Alɔnuzɔ́n ɖě un ka kplɔ́n wɛ nyí peintre bâtiment. Bɔ un nɔ mɛ káká bo flí. Ɖěe un flí gúdo, nyɛ ɖésú wá nyí apprenti, bo to azɔ̌ nɔ wa. Azɔ̌ nɔ mɛ wɛ mǐ te, bɔ kpó bɔ hanxó wá wá. Mais to égbé, azɔ̌ nɔ ma sɔ́ yi nukɔn ɖi hanxó lɔ. Han wɛ yi tɛnmɛ. Han wɛ wá yi tɛnmɛ to azɔ̌ sí. Mawu ka ɖɔ mɔ̌ lɔ yě mɔ bɛ́ alɔ ɖó àwọn tínmɛ. Donc ɖěe Mawu gbá wá ɖo akpá ɖé wé, yě sɔ́ su yě sɔ́ wá zé akpá ɖé dó ná mɛ ɖěvo. Bɔ su ɖo ba yi tɔn. Azɔ̌ ɖě mi kpɔ́n ma bɔ yi nukɔn ɖ'é mɛ ɖi hanxó lɔ. Énɛ́, hanxó ɔ́ nɛ́ mi ɖo nukɔn yi ɖ'é mɛ nɛ́, mi nɔ xo nǔ gbɔn agɔ̌ jí a? Ní mariage énɛ́ lɛ́ɛ, vǐnɔbɛ́tɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, kabí mi ɖɛ mi ɖe mi xɔ mɛ ɔ́, è nɔ gɔ́ alɔ nú mi? Hanxó to égbé ní mǐ ma xo nǔ gbɔn agɔ̌ jí ǎ. Hwenu e ka ɖo agɔ̌ to égbé ɖo Xɔgbónu bo to mɛ e nɔ xo nǔ gbɔn agɔ̌ jí lɛ́ɛ bǐ ǎ. Mǐ ná to trois pays mɛ. Donc agɔ̌ jí wɛ mǐ nɔ gbɔn ta, mariage, nǔ kpékpé, cérémonie, nǔ bɔ nyí cérémonie bɔ gbɛtɔ́ besoin ayǎjɛ, ní mǐ ylɔ́ Grâce TV sín mɛ lɛ́ɛ, mǐ ná sɔ́ yě. Étɛ́ mɔ̌ mi nɔ xo? Mǐ nɔ xo masekúnú, mǐ nɔ xo zɛ̌li, mǐ nɔ xo en général, mǐ nɔ xo nǔ bɔ è ylɔ́ ɖɔ musique générale, mǐ nɔ ba yi moderniser. Nǔɖé ma to han wú sín ali jí mɔ̌ bló. Ɖěe yɛ ko lɛ́ɛ ɖě a jló wɛ a nǎ mɔ mǐ ɖe. Hǔn ní è sɔ́ agban xɔ mitɔn lɛ́ɛ din ɔ́, nǔ vovo nǔ vovo lɛ́ɛ kɛ́kɛ́ ná mɔ, hǔn kpa lɛ́ɛ kpó wɛ ná mɔ. Bɔ hǔn kpa lɔ nyí ɖɔ a byɔ́ ɔ́, è nǎ sɔ́ xo ná we ma ɖo tukla ɖé. É ma nyí è gɔ́ alɔ nú mɛ. É nyí alɔgɔ́ ɖé mɛ. Mi acɛ mi ɖésú, mi ka se ɖɔ jí ɖé mi nyí nukɔntɔn ní gbɛ̌ta ANCCTB ɖo Wěmɛ kpódó Anagbǒ kpó gbéjí, xó nǔgbó jɛ́n wɛ a? Xó ɖaxó mǐtɔn byɔ́. Mǐ nyí gǎn ná hansinɔ ɖé to Wěmɛ Plateau lɛ́ɛ. Bó sɔ́ nyí gǎn ná hansinɔ ɖé to commune atɔ́ɔ́n mɛ sín tɛ́ntin. Bɔ mǐ ɖó acɛ ná xwe atɔ́ɔ́n. Ní mǐ tunwun bló mǐ nyɔ́ ba yi ganjí, bó ba yi ɖó ɖě wǔsɛ́n lɔ ɖo, bɔ yě ma kan wǒ ma contre mǐ ǎ. Ní mǐ sɔ́ wá zé alɔ, bɔ ya toví lɛ́ɛ sin ná sɔ́ gɔ́. Donc to xwe atɔ́ɔ́n lɔ mɛ din, mǐ ko ɖo biba yi sɔ́, mǐ ko biba yi sɔ́. É ma ko sɔ́ kpo nǔ sukpɔ́ ɖé, mais mǐ ko byɔ́ Mawu ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ká jɛ fí ɖé mǐ te fí ɖé, hwɛ ɖé ma wú ylɔ́ mǐ bɔ mǐ yi ɖɔ. Donc nǔ énɛ́ é tín ɖo mɔ̌, bɔ é kpo ɖo mɔ̌ ká jɛ fí ɖé mǐ te fí ɖé. Mǐ se ɖɔ jí lé han xó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ fí din ɔ́, asisa lɛ́ɛ nɔ ɖo kpɔ́ bó sukpɔ́ bó sukpɔ́ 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 tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, bɔ è nɔ yi xo yovónú lɛ́ɛ bó nɔ xo nǔ mɛ ɖěvo tɔn mɛ ɖěvo tɔn lɛ́ɛ. Mǐtɔn ɖésú titi ɔ́, étɛ́ mɔ̌ mi ka mɔ ɖ'é go bɔ mɛ ɖé é xɔ́mɛ din ɔ́, mi ɖɔ xó ɖ'ayǐ bó ɖɔ nyɔ̌nu tomɛ ná, é kún nyí nyɔ̌nu tomɛ kún nǔ bɔ è nǎ nɔ zun ó. Mɛ ɖé gbɔn din ɔ́ ná ɖɔ gogo ɖíe nǔ ɖíe. Xó énɛ́ han nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ka nyí bɔ è nǎ kplɔ́n vǐ. D'accord. Ogbɛ ɔ́, gbɛ ɖé mǐ to lɔ. Mǐ to jijó afɔ́nnu mǐtɔn ɖě bɔ mǐtɔn lɛ́ɛ yě tin dó. Mǐ jijó afɔ́nnu mǐtɔn. É ma nyí han xó kɛ́ɖɛ́ wɛ to mǐ. Nǔ lɛ́ɛ kpó wɛ wá to mɔ̌ to mǐ. Jɔwámɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sugbɔ́ yě hɛn gblé. Ní è ɖɔ jɔwámɔ to égbé din, yě hɛn jɔwámɔ sugbɔ́, yě hɛn han xó gblé. Gbɛtɔ́ tíin ɖé ko din bɔ a nǎ mɔ din bɔ é ma nyí nǔwatɔ́. A ka ná mɔ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ é ná dó jɛ káká bɔ jɛ ná wá sá mɛ. Bó ná bɛ́ nǔ lɛ́ɛ kpé dó kpɔ́ bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná nyí fó. Ní nǔ lɛ́ɛ nyí fó kpó nyí yɛ wá yi ɖe bo ja nǔ wa gbé, é ná ba yi nǔ fó ná we, bó ná yi kplá así we gǎnu gǎnu. Nǔ lɛ́ɛ bǐ hɛn, é hɛn nǔ mǐtɔn gblé. Nǔ e sɔ́ wá nylá lɔ wɛ nyí han xó. Han égbé tɔn é nɔ mɔ ɖɔ ké yě ná gbɛ mɛ lɛ́ɛ tíin bó ná ji han gǎnu gǎnu, bó ná ji han pressé pressé. Bɔ Mawu ma ka ná mɛ. Ɔ́, aziza ɖé ɖɔ mi te nɛ́ lɔ, nǔ ɖo gbɛ wɛ, bɔ yě mɔ nɔ mɔ ɖ'ayǐ. Nǔnywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ aziza. Bɔ ní yě ná mɔ aziza ɖé, kɔ́ta mɛ wɛ é nɔ kpɔ́n. Kɔ́ta. Nǔ tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ kɔ́ta. Ní mɛ e to village lɛ́ɛ, è nǎ nyɔ́ nǔ e ɖɔ un te kɔ́ta. Wú mɛ aziza wɛ tɔ́n sɔ́. Bɔ ní yě mɔ lě, é nɔ ɖó ɖa, è nǎ mɔ ɖɔ ké, ɖa mɔ ɖɔ ké, é nɔ ɖó ɖa. Bɔ ɖa lɔ, ní a ɖo ɖa lɔ kpɔ́n lě, acɔ́ nɔ jɛ, kanlin ɖé wɛ, nǔ ɖɛgbɛ ɖé wɛ bɔ é nɔ ɖó ɖa, bɔ ɖa lɔ nɔ nyɔ́. Bɔ ní ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɛxó lɛ́ɛ jɛ́n nyí ɖɔ yě mɔ ɖɔ ké aziza ɖe mɛ ɖé ɖe. Yě nɔ yi dín aziza énɛ́ lɔ, bó dó nɔ wa nǔ ná mɛ. Mi mɔ ba mi, wú wɛ dó nɔ ɖo aziza ɖ'ayǐ, ní aziza nya xo nǔ ɖ'ayǐ. Ní ɖɔ mɔ lɔ aziza nya xo nǔ fí ɖé, amɔ ɖɔ ké mɛ ɖé wá fúnɛ wá han ji wɛ. Wɛ kpó ná aziza lɔ sú kpakpa ní dó wá. Ní dó wá. Ní aziza lɔ ja ɖé, amɔ ɖɔ ké abobo ná ɖi dó ta nɛ́, nya ɖɔ mɔ lɔ ja, é ja, é ja, é ja, é ja. Mɛ égbé, nǔ sukpɔ́ gblé. Yě nǔ sukpɔ́ ka gblé. Ayixa mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo ba yi. Nǔ e nyɛ ɖó bó ná conseiller ná mɛ nɔ ba yi mɔ lɛ. Bó han mɛ ɖěvo tɔn lɛ́ɛ zé bó jiji. Bó to nǔ ɖó. Cóbɔ mǐ ná fínɛ́, mǐ ná kan xó ɖé byɔ́ mɛ. Tito, mǐ ɖɔ nǔ e bɔ mi ná yi. Tito tɛ́ wɛ mi ka ɖó? Ɖó mǐ lɛ́ɛ hwe din ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ nɔ yi tɛ́nkpɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bɔ ní han xó sálí ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ yi tɛ́nkpɔ́n kabí mɛ tɛ́nkpɔ́n lɛ́ɛ ya. Égbé din ɔ́, tɛ́nkpɔ́n lɛ́ɛ ma ka sɔ́ sukpɔ́ mɔ̌ nɛ́. Tito tɛ́ mɔ̌ midɛɛ mi ka ɖó bɔ kabí midɛɛ mi ɖó tito ɖé a? Tito ɖé mǐ ɖó ɖo tɛ́nkpɔ́n sálí jí ɔ́, mǐ ɖó tito sukpɔ́. Mais to gǎn ɖé sín hwenu, nǔnywɛ́ alɔkpa ɖěvo nɔ tɔ́n. To gǎn ɖé sín hwenu, nǔnywɛ́ alɔkpa ɖěvo nɔ wá. Parce que festival mǐtɔn lɛ́ɛ, alɔkpa alɔkpa wɛ tíin to han xó mɛ. Festival tíin bo nyí communal, festival tíin bo nyí international. Bon, énɛ́ lɛ́ɛ mɛ wɛ è nǎ kpɔ́n sɔ́n, è nǎ dó sixú choisir hansinɔ ɖě nyɔ́ bɔ gbɛtɔ́ mɔ ɖɔ oui, é hɛn, è nǎ zán. Festival lɛ́ɛ mɛ wɛ è nɔ mɔ te. Mais festival ɖé mǐ lɛ́ ɖó, bɔ nyɛ ɖó kpɔ, bó nyí projet bɔ ɖě ba yi. É ma wá niveau ɖě kɔtɔn, mǐ ná zé kété parce que gbɛ kpó a ná ba yi festival ɖě kɔtɔn nyɛ jló ná ba yi. A ɖó ná ɖó ressource, a ɖó ná ɖó nǔ e. Bɔ un ɖɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ abǐ hansinɔ ɖě ayi lɔ lɛ́ɛ, yě wá bó ji han lɔ bó wá yi xwé gbe. Nú yě lɛ́ kɔ bó mɔ yěɖée lɛ́ɛ, yě ná mɔ ɖɔ yě wa nǔ ɖé. Mɛ ní ɖɔ ma ɖó nɛ́ bó organiser festival, bó ka kplɔ́n hansinɔ mɛtɔn lɛ́ɛ bó wá dó nya kɔ ná, bɔ é xo nǔ, bó wá jɛ xwé gbe bó wá cɛ xó ɖɔ dó go we jí, é ma sɔ́ zé we su ǎ. Donc festival ɖé nyɛ ɖó bɔ nyí projet bɔ mǐ ɖo biba yi. Ní Mawu to xá mǐ, bɔ mǐ wá zé jɛ agban jí. Yovó lɔsú ná tɔ́n sɔ́ nǔ to mǐ ná soutenir. Togán mǐtɔn lɔsú ná soutenir. Parce que é ma nyí nǔ fo, é ma nyí nǔ ná yi bo yi blɛ́ kpɔ́n. Parce que ní è ɖɔ Misete, é ɖó hun ɖé Misete nɔ wú. Ní è ɖɔ Xɔgbónu, é ɖó hun ɖé Xɔgbónu nɔ wú. Donc, ní mǐ jló ná organiser festival bɔ mǐ ɖɔ festival Misete, ohun Misete tɔn lɛ́ɛ wɛ mǐ jló ná wɔ fúnɛ. Kpánu Gangbɛ́ to Misete. Gbɛtɔ́ nɔ xo jɛgbe to Misete. Gbɛtɔ́ nɔ xo tɔbá to Misete. Gbɛtɔ́ nɔ xo nǔ alɔkpa alɔkpa. É ma ka sɔ́ nyí tɔbá ɖě alɛ̌ví lɛ́ɛ nɔ xo dɔ̌n wɛ é nɔ xo to Misete gbá. É ɖó alɔkpa ɖé é nɔ xo Misete dɔ̌n. Donc nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín festival wɛ nyɛ to organiser ɖo alɔnu din, bɔ hun ɖě nyí hun bó kú énɛ́ lɛ́ɛ, kpo jí lɛgɛdɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ná gɔ́ wá terrain jí, bɔ é ná lɛ́ zun Misete sín festival, bɔ chaque année yě ná wá kpɔ́n, chaque année yě ná wá kpɔ́n. Nǔ ɖě ka já ba é ná azǎn sukpɔ́, è nɔ jlá ɖó wɛ. Mɔ̌ wɛ zɔ́n bɔ mǐ lɛ́ ko ɖo nǔ sɔ́ dó alɔ nu, bɔ é ná wá nú. É ná jɛ mi ɖésú, Mawu ná hɛn alɔgɔ́ wá n'i bɔ mi ná mɔ tito nɛ́. Han mitɔn lɛ́ɛ promotion, nɛ̌ mi nɔ jlá ajɔ̌ ɖó? Kabí midɛɛ mi nɔ jlá ajɔ̌, xɔmɛ jɛ́n mi nɔ ɖe kpowun bɔ han mitɔn nɔ ɖo yiyi a? Promotion wɛ nyí han be. Han ba han ɖo xɔmɛ nɛ. Jɛ nukɔn mǐ ná ɖɔ nǔ dó mi mɛ nɔ ɖɔ xó jlá lɛ́ɛ. Wá ɖɔ nǔ dó télévision xwé lɛ́ɛ. Bó ka sɔ́ ɖɔ nǔ dó radio xwé lɛ́ɛ. Ɖɔ yě lɛ́ɛ wɛ nyí alɔgɔ́mɛtɔ́ hansinɔ tɔn. Parce que ɖɔ radio ma tíin, télévision ma tíin, cóbɔ yě ná nyí hansinɔ, é ná vɛ́. Réseaux sociaux ɖé sɔ́ wá, é ka alɔgɔ́ hansinɔ to ɖé lɛ́ɛ mɛ. Bɔ mǐ ná ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ nú ɖɔ promotion lɔ, é ma nyí nyɛ ɖokpónɔ ná ba yi. Mi lɛ́ sú ga sɔ́ ba yi. Mais agban mǐtɔn lɛ́ɛ, radio lɛ́ɛ, télévision lɛ́ɛ, yě nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ to fínɛ́. Wú wɛ zɔ́n bɔ toví lɛ́ɛ nɔ mɔ agban lɛ́ɛ bǐ. Donc, en bref, promotion mǐtɔn lɛ́ɛ gbɔn radio lɛ́ɛ jí. Mǐ lɛ́ sú ga tɔn dó gan, mǐ ko sú lɛ́ɛ ba yi. Oui, mǐ zé gbɔn fínɛ́, mǐ zé gbɔn fínɛ́. Kplɔ́n ɖě tɛ́ mi ɖó bó ná ná mɛ lɛ́ɛ bɔ mɛ ná wá gbɔn nú mǐtɔn? Kplɔ́n ɖě nyɛ ɖó ná ná hansinɔ gbɛ́ ce lɛ́ɛ, hansinɔ kpɛví ma tíin. Hansinɔ ɖé ma tíin bɔ é nɔ ylɔ́ hansinɔ kpɛví lɛ́ɛ. Ní mi lɛ́ mɔ ɛ bɔ nǔ lɔ te mɛ, bɔ è ɖo aziza lɔ te mɛ, hansinɔ wɛ. Mais étɛ́ wɛ mǐ ná wa ɖó hansinɔ ɖagbe? Hansinɔ ɖagbe nyí é besoin ɖɔ mǐ ní ji han ɖé kplɔ́n mɛ. Han ɖé ná nǔnywɛ́ to, han ɖé gɔ́ ayixa dó xomɛ ná gbɛtɔ́. Mɛ e jló ná zé nǔ ɖíɖó bó ɖu, abǐ mɛ e já zé nǔ e mɔ ɖi nu, bó ná kɔn dó nǔ mɛ ná gbɛtɔ́ mɛ tó bó ná ɖu. Ní é to nǎ ba yi bó se han towe, é ɖó ná jɔ se, bó ná gbɔ gúdo. Han ɖó ná yi yɛhwexó, parce que ɖɔ ɖ'ayǐ wɛ nyí han. Han ɖé nyɛ jí ná jó dó bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ná sɔ́ wá zán, ayǐhɔ́n ɖěvo lɛ́ɛ ná sɔ́ wá zán. Mɛ ní ma nyí han ɖagbe, ayǐhɔ́n ɖěvo lɛ́ɛ ná zán. Donc un byɔ́ toví tosú tosi ɖɔ mɔ̌ ɖɔ azizazɔ́n lɔ, é ma ɖó convocation ɖé bɔ è nɔ kan ná mɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ké mɛ ɖé ɖó lɔ ma ba yi. Nyí dó lanmɛ ná bɔ a nǎ ba yi, a nǎ ba yi ján mɛ ní nyí nǔ, bó nyí nǔ ɖo classe. Nǔ e nyí ɖó ná conseil. É ná jɛ mǐ xó ɖokpó. Mi yí trophée ɖé kpɔ́n? Mǐ yí trophée kpɔ́n, mǐ yí trophée kpɔ́n. Fítɛ́? Nǔwiwa ɖětɛ́ jí mi yí? Nǔwiwa les Femmes africaines du Bénin. Festival ɖé wɛ bɔ nɔ ma bɔ yovó lɛ́ɛ nɔ wá, bó nɔ wá kpɔ́n acɔ́ ná nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Nyí ka jɛ acɔ́ kpɔ́n ná nyɔ̌nu lɛ́ɛ gbé, un sɔ́ nɔ organiser nǔ ɖé nyí nǔ xixo agbahwinhwlɛ́n lɛ́ɛ, bɔ yě organiser dó Kútɔ́nu, bɔ mǐ yi. Mǐ nɛ́ mǐ kpódó awetɔ́ ce kpó wɛ, bɔ to nǔ lɛ́ɛ mɛ, mɛ fí e mɛ wɛ ɖo avun ɔ́ te, mɛ ɖokpó ɖokpó jɛ́n nɔ ba yi. Bɔ mǐ lɛ́ɛ nyí akíntɔ́, bɔ awetɔ́ ce nyí akpá awetɔ́. Bɔ mǐ ya mɔ troisième, bó mɔ quatrième, cinquième, quatrième, dixième. Mǐ lɛ́ɛ nyí akpá títɔ́, bɔ Sanbé ní bɔ dó gbɔn hwenɛ́nu. Hwenɛ́nu ka sɔ́ yi, ó yi xwe atɔn jí. Ɖó nǔxixo mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, Benɛ́ kɛ́ɖɛ́ mi nɔ xo ɖe a, kabǐ mi sixú gbɔn fí ɖěvo lɛ́ɛ, ylɔ́ mi ɖo fí ɖěvo lɛ́ɛ? Mǐ ko voyager kpɔ́n, mǐ ko voyager kpɔ́n, mǐ ko voyager ɖo xwe lɛ́ɛ mǐ te fí. Mǐ xo nǔ, mi xo ɖo Congo. Congo, Brazzaville. Mǐ sɔ́ ɖó voyage ɖěvo lɛ́ɛ mǐtɔn jí. Ní Mawu ma lɛ́ kɔ có mǐ ná ɖu xwe ɖe, voyage sɔ́ tíin ná gbɛ lɛ́ɛ bǐ complet, Festival international musique traditionnelle. Wɛ to Côte d'Ivoire ná tito ɖé mǐ ba yi. Ní é sɔgbe ɖó mɔ̌, donc ɖo xwe mɛ din mǐ ɖó ná yi Côte d'Ivoire to décembre mɛ din, wɛ Côte d'Ivoire bó ná lɛ́ kɔ avant fête mǐtɔn ɖé mǐ ná ɖu janvier. Donc, Bo han be mi ma ná mɛ mlɛ mɔ lɔ te wo, ɖó mi te han ɖé ní nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo amǐsa ɖɔ akwɛ́ ɖé ma ɖo mi sí ɖó mi ka ná ɖokpó wá jí ɔ́. Aba ná fi é ma tɛ́ ɖɔ la nyɛ zɔn ti ma já, parce que un ɖo azɔn ɖé nɔ a. Ɖě a ɖɔ lɔ wɛ ná ji kpɛɖé ná wɛ, có bɔ ná dó wá kpɔ́n ɖé ná. Nǔɖé ma ta si é, ná wɛ ná bló gbɔn, ná wɛ ná bló égbé lɔ ɖó, Klúnɔ Jǐxwéyɛxwe axɔ́sú. Nǔɖé ma ta alɔ ce mɛ, ami ma to ká ce mɛ. Nǔɖé ma ta si é, ami ma to ká ce mɛ. Ná wɛ ná bló égbé lɔ ɖó, Klúnɔ Jǐxwéyɛxwe axɔ́sú. Nǔɖé ma ɖo así é, ná wɛ ná bló gbɔn, ná wɛ ná bló égbé lɔ ɖó, Klúnɔ Jǐxwéyɛxwe axɔ́sú. Han énɛ́ lɔ, nǔɖé un ɖɔ lɔ, ní mɛ lɛ́ɛ ma comprendre ganjí, yě ná yi dó akpá ɖěvo. Ɖó nyí akwɛ́ ma sí wɛ tɛ yi amǐsa, bó jɛ xo mɛ káká, é ná kpo kpɛɖé. Donc, Mawu ní ná mǐ kwɛ́, mǐ dó sixú zé nyi bó ɖɔ yě ná kpɔ́n. Bɔ toví lɛ́ɛ kpó wɛ nyí wǎn. Amǐsa sín mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí wǎn. Bɔ vidéo yětɔn, yɛ e bo kpɔ́n tɔn, é ja kpódó han yɔ̌yɔ́ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ. Donc, un ɖɔ nú dó mi. Nǔɖé kpo bɔ ná compléter ná. É wɛ nyí ɖɔ xwe ɖé mɛ mǐ jɛ yi é, xwe mɛ mǐ jɛ yi. 2020 we sín xwe mɛ mǐ xwe. Xwe ɖé mɛ mǐ jɛ yi. Jijɔ wú ma wɛ te ó byɔ́ ná be mǐ ɖo alɛ. Kú kpódó azɔn kpó e ó sɛ yi zɔ. Xwe mɛ mǐ jɛ yi é, xwe mɛ mǐ jɛ yi. 2020 we sín xwe mɛ mǐ xwe. Xwe mɛ mǐ jɛ yi. Un be ní ɖó alɛ kpó ɖé jijɔ wú wɛ un byɔ́ ná mǐ. Kú kpódó azɔn kpó ló ó sɛ yi zɔ. Jijɔ ní byɔ́ to mɛ ná nú nyɔ́. Togán lɛ́ɛ ní se toví lɛ́ɛ sín gbe, toví lɛ́ɛ sú ní se togán ní gbe ná nú lɔ ní dó nyɔ́. Jijɔ wɛ un byɔ́ ná nyɔ̌nu kpódó súnnu kpó ló. Technicien télévision e wá tɔn, Mawu ná kpɔ́n mì bɔ nyɔ̌nu ná. É ná cɛ nú mi ɖésú, mɛɖaxó Gas Théo, président ANTCTB, ɖo kpódó anagbo kpódó jí ɖo Akplɔ́ mi se te sín kan mɛ. Énɛ́ Africa Phoenix Web TV sín mɛ lɛ́ɛ, é ná cɛ mi ɖésú, hangbasá mǐtɔn mǐ wá vivɔ mɛ nɛ́. Bɔ mǐ yí aziza ɖaxó ɖokpó nú mi, bɔ mɛ bǐ mi tunwun ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ mɔ̌ ɖokpó ɔ́, gbɔn togúdo ɖésú, é sɔ́ nyǐkɔ tɔn sɔ́ xwixwe ɖo fí ɖěbǔ ǎ. É ná cɛ mi ɖésú mɛ ce lɛ́ɛ, é yi zǎn ɖé. Merci.